chcieliśmy was zaprosić do świata baśni i magii. Witajcie w naszej bajce w przedstawieniu pod tytułem Królowna Śnieżka i Siedmiu Krasnoludków. Na skale stoi zamek. A kto w tym zamku mieszka? Król wdowiec, zła królowa i córka króla Śnieżka. Królewna, dziewczę śliczne, król dobry, już nie młody. Królowa zła i dumna z niezwykłej swej urody. Przed lustrem czarodziejskim co dnia królowa staje i odpowiedzi pewna, pytanie to zadaje. Lustro czarodziejskie, powiedzże mi przecież, to jest najpiękniejsze na tym wielkim świecie. Lustro odpowiedź ma już gotową. Ty najpiękniejsza jesteś królową. Długo tak się działo, wiele lat tak było, ale dnia pewnego wszystko się zmieniło. Znów przed lustrem czarodziejskim, jak co dnia, królowa staje i znów pewna odpowiedzi swe pytanie mu zadaje. Lustro czarodziejskie, powiedzże mi przecież, kto jest najpiękniejszy na tym wielkim świecie. Ale lustro milczy, nic nie odpowiada. Czeka zła królowa, wnet się robi blada. Chyba coś przeczuwa. Znów przed lustrem stoi. Chciałaby zapytać, lecz czegoś się boi. Zwierciadełko moje, powiedzże mi przecież, kto jest najpiękniejszy na calutkiej ziemi? Woda twoja siła, jak słońce się na niebie. Lecz teraz inna Śnieżka piękniejsza jest od ciebie. Las. Nie, ja nie chcę, nie pozwolę, cóż stąd, że czas płynie. Śnieżka jest wszystkiemu winna, a więc niechaj zginie. Hej, służba, niech myśliwy przede mną wnet się zjawi. On Śnieżkę jeszcze dzisiaj na tamty świat wyciągnie. To na twój rozkaz, cóż mi pani czynić każe? Zabij Śnieżkę. Nie, przenigdy. Zabij, bo ja tak każę. Zlituj się, królowo. Cóż ci Śnieżka zawiniła? Taka dobra z niej dziewczyna, taka piękna, taka miła. Piękna? Zamilcz. Rób co mówię. Prowadź Śnieżkę hen do lasu i tam gwałtem życie odbierz. Prędzej nie ma czasu. I pamiętaj, byś nikomu o tej śmierci nie powiedział. Milcz jak głaz, bo o rozkazie król się nigdy nie dowiedział. Serce ma z kamienia. Za mnie nie proszę, ona rozkazuje, a ja czynić muszę. Raduje się królowa, że Śnieżka zginie w lesie, lecz nie wie, że nowina po świecie już się niesie. Szary wróbel siedział i to, co usłyszał, ptakom opowiedział. Świerci jej nie do wiary, ta królowa ma zamiary. Gdy mi Śnieżka nie pomoże, zginie marnie każdy Boże. I tylko Śnieżka o niczym nie wie, niczego nie przeczuwa. Układa burkie w świetlu stóp polnych, patrzy jak motyl gruba. Układa burkie w świetlu stóp polnych, patrzy jak motyl gruba. Tylko Śnieżka o niczym nie wie, wcale się nie spodziewa, że ktoś jej wzrokiem sokoli błysny przygląda się zakrzewa. Ptaki chwili nie zlekały, wnet do lasu poleciały, wszystkim w lesie powiedziały, co od wróbla usłyszały. Chodź, Śnieżko, na spacer. Pójdziemy do lasu. Nic nikomu nie. Nie róbmy hałasu. Tak się cieszę. Lubię las. Chodźmy więc. Najwyższy czas. Idą, coraz dalej. Już oboje się zmęczyli. Noc zapada, oni idą. Czyżby w lesie zabłądzili? Co ty mówisz? Chcesz do domu? Dobrze.
potem. Biedna Śnieżko. Rzecz okrutna. Zaraz tu się stanie. Będziesz strzelał do zwierzyny? Zacznij się. Muszę spełnić rozkaz. Żegnaj Śnieżko miła. Gdyby nie królowa, dłużej byś pożyła. Nie rób tego, coś ci Śnieżka zawiniła. Nie rób tego, chcemy, żeby Śnieżka żyła. Muszę, nie mogę. Ruszaj Śnieżko, gdy mogę. Chciałeś mnie zazwać, tu nie do wiary. Do twej macochy, niecne zamiary. Za co? Dlaczego? Za twą urodę, za liczko twoje śliczne i młode, Śnieżko. Poczniesz. Ach, gdyby żyła. Ćwir, nie patrz, Śnieżko, chętnie ci pomogę. Zawsze byłaś dobra dla mnie, więc ci wskażę drogę. My ci także pomożemy, tyś nam zimą pomagała. Kiedy z głodu ginęłyśmy, za rękami dokarmiałaś. Ćwir, tędy, spójrz się. Ktoś tutaj mieszka? Nie. O, jestem sobie Śnieżka. Nie ma tu nikogo. Co tu są okoliczne? Cóż, poczekać muszę. Siądę i odskoczę. Krasnoludków zapanował ład, z czego każdy krasnoludek był ogromnie rad.
a królewna pracowała i szczęśliwa była. Czasem tylko za swym dobrym ojcem zatęskniła. Długo tak się działo, dobrze wszystkim było, ale dnia jednego wszystko się zmieniło. Nieprawda, to tylko mi się śni. Myśliwy zabił Śnieżkę, a lustro ze mnie drwi. Służba! Służba, wołać do mnie nadwornego myśliwego. Co ja słyszę? Mów dlaczego? Bo porzucił wczoraj służbę i w pałacu ludzie. Więc rozkazu nie wykonał i darował Śnieżce życie. Żyje piękna Śnieżka. Ha, niewierny sługo. Zmieni się to wkrótce, nie pożyje z niego. Czarownico, wiedźmo stara, klocz i zaklęć tysiąc znasz. Powiedz, jak mam zgładzić Śnieżkę? A co mi tam zabierasz? Złoto, perły, moją duszę. Zabić Śnieżkę muszę, muszę. Dużo twoją palę, z diabłem się podzielę. Pośmy już od dawna dobrze przyjęcie. Powie, ja przychodzę. Gdy jest Śnieżka zje, nie może. Gdy je chociaż raz ukrycie, nikt jej nie pomoże. Ruszam w drogę. Powiedz jeszcze, gdzie się skryła Śnieżka? W głębi lasu z kraslarami, w małym domku mieszka. Już królowej wpadł do głowy chytry, podły pomysł nowy. Łachmany wdziewa stare, precz swoje rzuca szaty. Na głowie chust... Szłam tu z daleka, ale bardzo długa droga jeszcze dziś. Lewa noga bardzo mnie boli. Czy mi panienka spocząć pozwoli? Dusia, babcie, tu, wygodnie. Lewa, nogi, mleka i opowiedz o tym podzieszy. Na rozmowę nie mam czasu. Spieszyć się muszę. I gdy tylko się posilę, zaraz w drogę ruszę. Ale za to Śnieżko miła, żeś mnie pięknie ugościła, za twój smaczny poczęstunek przyjmij. Rozmawiało z tą dziwną stróżką. Zanim wezmę się do pracy, najpierw zjemy łóżko. Pała, straszna niedowiary. Dziś spełniła dwa królowa podłe swe zamiary. Nie żyje, ach nie żyje, trucizna ją zabiła. Serduszko już nie bije, umarła Śnieżka miła. Może się królewnę uratować uda. Czasem się zdarzają w basie takie cuda. Lećmy do Krasnali, lećmy poprzez Knieje. Może cud się zdarzy, trzeba mieć nadzieję.
Ta, co widzę, życie w niej świętni. Nie zabieraj się, to nie kres jej dni. Śnieżko, otwórz oczy, wyśnie czarów moc. Zamku w ogóle.